Genesis kalanong kabakatway. Bat kapertay baro kalalong kaway kaktiyan, bat kaway ka jingkren. Kalajiaru habaginang yalet kenria no na mi'ngi, bagila siyem ya kadew madan he akari shinar. Bat hangta kila syong du, bat kila ya ong paralok hi, ya ngin ya tau ya ki mauit, bat ngin ya tang baha ya ki, te ki mauit kila don hakajaka ki mau. Bat ka besyang kaladon hakajaka ka sorki. Kila ya ongru, yangin ya te ya ka nongba ka way ya lede, bat ya ka kutru ka way, bat ka kliar jongka kan kot hadu ka beneng. Patungin ya tau nam ya lede, bayo an pensakma ka lenyengi hakmat ka pertai baro. Perutrai lawan hiar ya ka ban kemi ya kata ka nongba bat ya kata ka kut, ya kiba kilala ya te ki kun benrio. Utrai la ongru, hakmi, kini gibriu kilong uway upat lang. Bat kidon baro tang kaway kaktiyan. Bat yakani kias dang banle. Tementa ke ru kan kang yaki banle. Yakaba kilala ya temukan. Yang inyalit hiar. Bat nginyapen kala ya kaktiyan jongki hangta. Bakinom ya sngotu usyu ya kaktiyan paralokhi. Kum tau trualo pen sakma ki keleng nangta hakmat kepertai baro. Te kiri ya pepno na kabanya te ya kata kenong ba. Namar kata la khot babel yaka na butrai ulapen bakla hangta yaka ktin ka pertai baro bad nangta ro utrai ulapen sakma yaki keleng hakmat ka pertai baro kini kilong ki jinghyar pateng jong ushem ulalong shispa snem karta bad ula kha yo arphaksad arsnem hadin kata ka jingshlei bad ushem ula im hadin ba ulapen kha yo arphaksad sanspa snem bad ulapen kha yaki kun shinrang bad eki kun kentai. Bad war pakshad ula im laipo sansnem bad ula penkaya ushela. Bad war pakshad ula im hadin ba ula penkaya ushela sauspa laisnem. Bad ula penkaya ki kun shinrang bad iki kun kentai. Bad ushela ula im laipo snem bad ula penkaya u eber. Bad ushela ula im hadin ba ula penkaya u eber sauspa laisnem bad ula penkaya ki kun shinrang bad iki kun kentai. Baru eber ula im laipo sausnem bar ula penkaya u pelek. Baru eber ula im hadien ba ula penkaya u pelek sauspa laipo snem bar ula penkaya ki kun shinrang bar iki kun kentai. Bar u pelek ula im laipo snem bar ula penkaya u reu. Bar u pelek ula im hadien ba ula penkaya u reu arspa khandai snem bar ula penkaya ki kun shinrang bar iki kun kentai. Bar u reu ula im laipo arsnem bar ula penkaya u seruk. Bar u reu ula im hadin ba ula penkaya u seruk. Arspa nyau snem bar ula penkaya ki kun kentai bar iki kun shinrang. Bar u seruk ula im laipo snem bar ula penkaya u nahor. Bar u seruk ula im hadin ba ula penkaya u nahor. Arspa snem bar ula penkaya ki kun kentai bar iki kun shinrang. Bar u nahor ula im arpo kendai snem bar ula penkaya u tera. Bat unahor ula im hadin bola penkaya utera shispa khat khandai snem bola penkaya ki kun shinrang bat iki kun kentai. Bat utera ula im nyau pau snem bola penkaya yau Abram yau Nahor bat yau Haran. Bat utera ula im nyau pau snem bola penkaya yau Abram yau Nahor bat yau Haran. Bat kini kilong kijing her pateng benrio jong utera. Utera ula penkaya yau Abram yau Nahor bad yau Haran. Bad Haran ula penkaya yau Lot. Te Haran ula yap menshwa yau tera ukpa jongu hakari bakaya u. Hakashnong ur kaba hakari ki kaldi. Bad Abram bad Nahor kilayo yala ketengah. Kakerteng ketengah Abram galalong ka Sarai ba kakerteng ketengah Nahor galalong ka Milka. Kahun Haran ukpa ka Milka bad ukpa ka Iska. Bat kasarai kalalong kabalingki kamshim yokhon. Parutera ula shim yau Abram ukhun jogu bad ya ulot ukhun Haran uksiu jogu bad ya kasarai ka persa kurim jogu katengah Abram ukhun jogu bad kila yelet mi no lang nakashnong ur kaba hakari ki kaldi ya kaban lej shakari kanan. Bad kila yawan poi shaharan bad kila ya shong sa hangta. Te kisngi jong utera kilalong arspa sansnem bar utera ula yap haharan.